Grup Kalong Budek serombongan buatnya bola babasan juru tulis Hasan Aje pimpinan Nia Putri Betawi. Buat Ayah Jaro Marsa. Komandor Rajali Remasum Reciing. Ayo coba-coba teh. Balurasimi, Batang papaya. Ya bola. Banyak orang banyak tangan. Saya Mursa. Kalau banyak orang sayang, dibilang jangan. Sebutin Bu Dewi. No, no, Komandor Rajali. Alang budak. Masih merek. Ada. Mandor Kinung. Ada. Nyebola. Ada bule. Saya tarik nona manis, foto-foto talinya saya. Pangarap. Tarik-tarik si botos. Pengasan botak. Kalau saya cari yang mati budinya. Pakai sendal babasan juru tulis aje, jangan disek. Ayah Sukma, kalau diseret palurasimin anu bager kena tanahnya. Saya kenal Mama Berjali bukan mengeret. Saya kenal bukan mengeret Ayah Sukma. Ingin tahu informasi rumah tangganya. Kalau berci saya kenal saya. Saya kenal Palurasimin senang bukan mengeret. Palurasimin ingin tahu Palurasimin rumah tangganya. Kita mau ngerayu Palurasimin yang Asep yang ganteng. Itu yang pakai pet ya kan? Iya, yang ganteng gak yang manis dia. Kecil mungil dia mah. Sendal jepit Pak Lurah Simin nu kasep nu bager, Pak Lurah Simin merek suara Pamagel Jali. Ayo Pak Lurah Simin. Jikalau saya lihat mata Pamandur Rojali naik tong. Habis ini udah ya. Kenapa mandor doyok kayak bintang film Andi Lau? Naik. Ai, satu dua siku dalai, Ramli, tidak sama Lurah Simin, kuda yang pelan. Bapak Lurah Simin, Bapak Manur Jendol. Ya satu dua kodede, bapak dicari Perte Ramli. Satu dua gampang dicari, tidaklah sama kodelen. Pak Lurah Simin seorang, Pak Lurah Simin, Pak Lurah Simin. Tiup seluruh berbunyi bangsi, Pak Lurah Simin, RT Ramli. Gangsing ditiup kodede, bermata-mata. Buat kodede. Ia tidur miring memang rasa di samping.